kulandireni kulikonse kumene mukutsatira radio alinafe mwina mukuteka kuti mukumvera pa 97.1 MHz FM Lilongwe ndi madera ozungulira komanso 103.3 FM Kasungu ndi madera ozungulira komanso tikupezeka pa YouTube. Thokoze kwambiri Eric Nkwaira chifukwa cha ntchito yabwino imene akuchita kuti zizitheka za pa YouTube. Ndialandire bambo Louis Chikanya. Father, mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji sam? Ndaswera bwino. Thokoze kwambiri kuti mwafika munthawi yake. Ya bambo Chizule mwina atipeze. Atipeze kuti amachokera kutali mafuta aso amakuvuta. Chabwino. Lero ndi pa 2 November 2022 tsiku limene mpingo udakhazikitsa kuti tizipempherera Khristu akufa. Ndiye lero nkhani imene tikambirana ndi nkhani ya imfa ndi mpingo. Kodi chiphunzitso cha mpingo chimati chiyani pa nkhani ya imfa? Zimenezi ndi zimene tikambirana ndipo tineneletu pano kuti tilowe no mmoyo wathu wa anthu tsiku ndi tsiku chifukwa timatenga nkhani imene ili ku mpingo ndi kuibweretsa mmoyo wathu ndi cholinga chakuti tiphunzirepo kanthu. Kodi anthu tsono imfa akumayiona bwanji, kachitidwe kathu ka zinthu kamakhala kotani? Bambo Louis Chikanya ndakulandirani kale, koma mwina inuyo simdalandire omvera, ndikupatseni mpata kuti mwalandire amene autitsatira. Ayi omvera, tikulandireni program imeneyi ya lero ya Catholic Perspective pamene tikhale tikukambirana kugawana kukumbutsana zokhudza imfa. Chabwino, monga tichitira nthawi yonse bambo, nthawi zonse lero mwina muli ndi zida zanje zimene zithandizire kuti mwina timvetse chiphunzitso cha mpingo pa imfa? Sipangakhale zina kupatula Bible komanso katekisimu. Katekisimu, buku la katekisimu ndilofunika bwanji mu mpingo wa Katolika? Zofunika kwambiri chifukwa maphunzitso a mpingo onse ali menemo. Zimene timazikhulupirira, zimene timazitsatira pa chikhulupiriro chathu, zonsezo zili menemo. Ndiye zofunika kwambiri kuti Mkhristu aliyense akhale ndi katekisimu kuti azizikumbutsa nthawi zonse kuti paja chiphunzitso chakuti chimati chani. Kumakumbutsa. Chabwino. Abambo, mwina tiyambe potere kuti nkhani ya imfa ndi nkhani ya isoni kwambiri. Tiyerekeze za wagwera wena, sitinayambe kulowa kuti timve zenizeni chiphunzitso cha mpingo komano kuti anthu kulira pa maliro. Mpingo umadana nazo kapena? Ndikonze kuti mwanoti nkhani ya imfa ndi nkhani ya chisoni kwambiri. Ayi. Ohosi ya chisoni? Siyeno khala chisoni kwa Mkhristu. Yeno khala nkhani ya chimwemwe. Chifukwa nanga mukaona na bwanji tichauta. Kodi nese makhulupirira Mulungu kodi? Ne simufuna kuona ndi Mulungu. Chabwino. Simufuna inuyo? Mufusano ine? Inde. Ine nkozo okondwa. Ndiye muona mkaona naye bwanji chauta. Osalime ndilimo ayi. Funika mufe. Ndiye mkaona na chauta. So nikhani yokoma. Msatero. Nisimkhulupirira chauta tu. Tikuchotsani ku radio kuno tu. Kuno umene lokhala okhulupirira okhaokha. Chabwino, ndiye ndikufusani tsopano m'malo mwa onse amene atitsatira. Kulira ndi nkhani ya chisoni nditu kulira. Basi chabwino pamaliro abambo nditu tikhala chimwemwe pamaliro. Koma ndikumvetsani zimene mufuna kutanthauza. Chabwino. Maso ndikupirira munivesa zimene mufuna kutanthauza. Kwambiri ineyo ndiye ndakumvetsani kwambiri kuti mu chikhulupiriro chathu tikuyenera ndithu kukhala odziwa zimene zikuchitika. Koma no inunso mwandimvetsa ndiye mundiyankheni pa umunthu chifukwa amene atitsatira sakatolika okhaokha. Ndiye komanso anthu ena kuti mwina sakhulupirira zimenezi kuti amvetse. Imfa pakati pathu ndi chinthu chowawa. Chabwino. Pa umunthu chinthu chowawa, timadandaula, timalira. Chifukwa chakuti timadziwa kuti m'bale wathu amene watisiyayo, mzathu amene watisiyayo, kholo lathu amene watisiya, mwana amene watisiyayo sakatitika muonaso. Kaya amatipatsa zabwino, amatichitira zabwino, chidziwikire kuti basi kuchokera kwa iyeyo zatha zabwinonso. Chimenecho chimene chimaliritsa kwambiri wanthu kuti sitikamuonanso. Thokoze kwambiri bambo Louis Chikanya komanso ndilandire Father Elias Chizule. Bambo Elias muli bwanji? Ndili bwino Sam, kaya muli bwanji? Ayi ndili bwino. Ndili bwino Sam, muli bwanji?
Okay, chabwino ndaona ndithu kuti pamene bwanji excellent clear apa ndendera ndidwadi ndili bwino kwambiri Samu kaye uli bwanji ayi ndili bwino ndithu mwina nkuwapatsako mono omvera nkuwalandira program ayi ndithu ndingopepesa kuti ndimayesayesaso kusaka mafuta omwe aja ndebe papa at least ofikira ndapezako ndiyoti tikamaliza tione kuti titani pataona zathu ayima msemo mwina tingojoyina kuti tione kuti at least pamene muchokere pomwepo pageti pathu pomwepa angotisiyira kampata pageti kuti tilowe ngati muone pali queue imene yangoyima ndithu so omvera ayi mulungu watikomera mtima kuti program tichite nawo tikuthokoza mulungu ndipo ndikukhulupirira kuti tili limodzi mpulogalamu iyi zikomo kwambiri bambo tayamba ndi bambo Louis Chikanya kungofotokozerapo kuti kodi imfa imamveka bwanji pakati pathu komano zapezeka kuti bambo anayamba ndithu ndi kufotokoza kuti iyayi ndi tsiku la chimwemwe la imfa koma ine ndakakamirapo naye bambo msatero ndi amafuna kundichotsa kuno ati ayesu khulupirira mwina uchokera ndiye mwina mkhozo yambira amenepo bambo mwina ndi tsiku la chimwemwe bwanji kuti imfa ndi tsiku la chimwemwe iwo munafunsa tifunso lanji ine nafunsa kuti kodi kulira pamaliro mpingo umakana ndiye ndinanena kuti ndi tsiku la chisoni tsiku la imfa tsiku limene kwachitika imfa ndi tsiku la chisoni ndiye wana anatsutsa kuti ayi tsiku limene la chimwemwe okay ineyo mwina ndi yankha mwa mtundu wina unaona kuti imfa imatipangitsa kuti tisiyane ndi nzathu kapena m'bale wathu ndi chimenechi chimabweretsa ndithu mantha kuti kodi moyo ukhala bwanji opanda m'baleyo opanda mzangayo fa anthu apachibale undikhulupirira Samu makhala anthu amene normally makhala close makhala olumikizana kuthandizana cheza ukhalira limodzi moti ukasowa mwina ka covid umayamba ona kuti ndafusa asisi ndafusa achimwene ndafusa mama ndimfuse mwana wanga ndiye kusiyana ndi munthu oteroyo amene makhalira naye limodzi ndi chinthu chimene chimabweretsa mantha kodi moyo wanga ukhala bwanji tsopano anthu ambiri anakula mwina ndi moyo umene unoti amathandiza mwina ndi mamuna wawo olonkazi ndiye wapita wachoka sadzakhala nayenso that brings a lot of fear and mantha and it bring because fear and mantha ndi pa Chingereza amati emotion I don't know pachichewa tinkani kuti chani so emotion mwina kukhudzika ndiye as an emotion ndiye timati reflex imene imabwera ndi ngati kulirako reflex action ya thupi ino kuti no munthu jano amandithandiza uja response imene thupi imene limayankhira kuti zimene chachitikacho ndeno kulira ndi njira imodzi ena amalira ena atha kupanga BP kumene thupi suti umachita ufuna ndipange BP imangobwera chifukwa choti imi ati mwana wanu uja wamwalira basi ti toya kuona kuti ndamene amatumeza yafetereza unaona so pali kulirako ena mwina mudwa chabe ena they will be fine in control komano ena misala kumene chabwino ndiye tibwere ndithu ku chiphunzitso cha mpingo komano timafuna tingoyambepo ulendo wathu okambirana nkhani za imfa lero ndithu pa tsiku limenenso mpingo kuti pempho tipempherere anthu onse akhristu akufa tsopano pali Samu mwina tuti si tsiku la lero lokha koma mwezi wonsewo wa November ndetayambapo tifotokozani ndetayambapo ntchito ifeyo timadziwa kuti pa 2 November ndi tsiku lopempherera akhristu akufa bambo mukuti ndi mwezi wonse ndi mwezi wonse mwezi uno wa November mukuona kuti mwezi watha timapanga za corona Marian ni Mathi uno ndi mwezi wokumbukira anzathu amene anatisiya nde mwezi umene uti mauyamba ndi chaka cha woyera wonse chimene nacho dzulo ndi chaka chachikulu ku mpingo chifukwa chimakhudzana kwambiri ndi chikhulupiriro cha chikatolika kuti akatolika timakhulupirira kuti moyo suthera pa imfapo pamene anthu amapopapo
komano umakhala ngati chiyambi cha moyo wina andi anthu amene anachita bwino amakhala kuti apita ndikukakhala pamodzi ndi Mulungu. Ndipo yamba mwezi uti maoyamba ndi that feast kuti those who have done well tiwakumbukire, tiwachite celebrate, ndipo tiwayike apo ngati anthu amene achita bwino, and then if we emulate their life ngati my examples. Komanso tipempherere, tiwapempherere, they should be like kuti our intercessors. Then from 2nd November mpaka mwezi wonse ndi kuti timalimbikitsidwa ngati Akatolika kukumbukira anzathu amene adamwalira. So it's the whole month. Why the whole month of November? Is simply traditionally ku chikhulupiriro cha Chikatolika kuti no timati mwezi uja ni chaka chikutha, the liturgical year ends in the month of November. Okay. Chaka chikutha mu November, komanso mu November momwemo timayamba po tu chaka china chimene chimayamba ndi nyengo ya Advent ya season ina. So zimakhala ngati kulumikizana kwake nkunena kuti ngati moyo wa pa dziko pano ndi moyo unotili nawo pa pilgrim life ino, ndipo timasunthirano ku moyo winawo. So mu life of the church liturgy ndiye kuti tikumaliza season ina ndikuyamba season. That's why the month of November was put kuti tizikumbukira ndi kupemphera anzathu anamwalira. Osati Akatolika okhaokha, but anybody we remember, all those who are departed. So and monga ndikunena kuti tsiku lilonse mwina kamene nkanayankhula patsogolo, koma we are encouraged kuti mwezi uno tikumbukire anzathu amene anamwalira, kaya amene tinangokumana nawo they made something or tinangokumana nawo, not only mwana wathu kapena mayi wathu, but we pray as for everybody, even including ngati church, akumbukira amene. So this is a particular month for the dead. Yeah. Bambo Louis Chikanya, tiyembekezere zotani kumiphakati mwezi umenewu? Ine koma amene ndimabwera mpulogalamu iyi ndithu ndinabwera ndi za tsiku mangoganiza kuti ndi lero nde bambo Chizule andisintha pano kuti ndi mwezi wonse. Mpingo kuyembekeza zotani kuchokera kwa Khristu, kuchokera mwina kumiphakati ndi magawo onse kumabwera kumtunda? Yeah, ndiyo tide mwina vuto lanu mwina linakuzaswa enanso kutheka maganizo sitonjo kuti basi zathalero tangoyamba mwezi onsewo khala kupempherera amene anatisiya. Choncho ngati banja miphakati tingathe kupanga kuti tsiku lilonse kumakhala nsembe ya misa tsiku lonse, tizikapempherera abale athu, tika mayina tikasiya mayina kuchalichi. Lero tikapemphera awa, mawa tikapemphera yawo, ndi ena wonse amene ngakhale sanali abale athu kupemphera bwina aliyense okhulupirira. Mwina tikamba patsogolo pano ndiyo titezo kuti munthu samakhulupirira Mulungu tikamba. So I think mwina kamba kutsogolo ndingopitiriza mwina ena musanapitirize koma mwina muyiwala komabe musimuyiwala chifukwa izi ndi zanu inu abambo Chizule. Mafuna nena kuti ndimene mwakambira ndiye kuti kwa amene mwina lero ladzidzimutsa amvera pa wireless kuti 2 November ndi mwina anali ndi nkhawa zatidutsa, basi taponyana ndi kupempherera abale athu mfuna nthawi ndeti mawa kupita mtsogolomu akhoza kupita nsembe ya misa, mwina ukapempha misa ndi mwina ukapemphera paokha kumene mpaka pa 30 November. Mpaka pa 30 November. Yeah. So timapempherera akufa chaka chonse, but this month ndiyo tilimbikitse kwambiri zimenezi. Ndifake ndinanena ngati feyo kwathu ku parish yathu kuchitedze lero mmawa misa sinatsogole ndi abambo Ntapaonga, koma anatsindika nkhani imeneyo, of course tinakambira naso talimbikitsa Khristu kuti ngati mmene timachitira kwathu, we were not saying that everybody can do that. Ife mwezi wa November timanena kuti misa, munthu kamapempha misa umayenera kubweretsa timati cha wansembe stipend. Koma mwezi wa November ife timanena kuti no stipend, koma mwezi wonsewu muzibweretsa mayina. Ndiye tizipanga kuti lero tipemphererawo, mawa bweretsani mayina as many as you can amene tiwapempherere. So this month every morning mass timapempha Khristu abweretse mayina awo tapempherere. But kupempherera anthu akufa ndi chinthu chimene timayenera kuchita nthawi zonse. Komanso iwowo ngakhale isakhale misa yokha, even
mapemphero awo amene amachita sanagone akadzuka akhristu paokha akumbukire abale awo anzawo anthu amene anakumana nawo. Yeah, so ndimangofuna ndipange chipini ndati kuti as parishes you can do many things. Ena amapeza tsiku lopita kumanda ngati mandawo amavomera mafumu kuti mupite nkukapanga kumapemphero ngati ife ansembe asistere a brother a diocese ya Lilongwe siti kumbukira anzathu amene amwalira pa 2 pamene mpingo makumbukira kufa onse. We have a particular date. I think Father Chikanyagana remind me kuti chaka chino tipanga pa 8 so ndikuti pa 8 tipita kuli kuni fe tikakumbukire ansembe masistere ma brothers ndi atumiki ena amene agwira kunoko. Koma it doesn't mean kuti ngati simunakwanitse pa 2 November ndikuti basi zatha. Okay. Ndithu choncho nkutheka mwina maparish kupanga so nsembe ya misa kupatula kuti lero ndi a oyera onse koma pophunzira mwina ndi mmene akuchitira a archdiocese kuyika tsiku lake parish mwina ikozeka tsiku lake kupempherera atumiki amenemo amene anakhazikitsa odziwika. You cannot manage everybody, but at least you can do that. Okay. Ndetaima kwambiri pa nkhani ya kupemphera ndikofunika bwanji kupempherera anthu oti adapita shuwa nzothandiza bambo Luchikanya kumpempherera munthu oti munoti winali olosa mudziwa kumpempherera nzothandiza. Pa nkhani ya kupempherera amene anatisiya kapena kumene amene akutisiya kumene ndi nkhani yofunika kwambiri. Tingathe kulowa Bible immediately pa nkhani imeneyi kupempherera amene anafa. Tikalowa Bible mukatenga buku la mafumu 1 mafumu so 2 mafumu kumene choyambirira kupemphera. Kupemphera you are asking kupemphera, you are asking on behalf. Kupemphera kupempherera matero so kupempherera ndoti winayo sakuta nde ino amene mukuta mukumpangira munthu uja. Nde mukapita pa 1 mafumu 17 mpaka na 22 prophet Elijah anapempherera mnyamata amene anafa wa maiwina wa masiye anapemphera kwa Mulungu kuti adzuke anauka kwa kufa. Chimodzimodzinso pa 2 mafumu 4 ndi 8 kukuleza then akufotoza nkhani ya mneneri Elisha anachita so chimodzimodzi kwa mzimayi mwana wa mzimayi wa ku Shumaiti anamwalira. Mneneri Elisha anapempherera kuti auke. So kupemphera is not limited kwa kuti basi munthu anatisiya basi koma even amene akutisiya kapena you pray for the sick kuti akhale bwino isifukwa kupempherera wakufa. You want wakufa ukakhale ndi moyo. That's the point. Kuti akhale ndi moyo wakumwambawo kaya kalekale na wamati kumpemphera ngati Paulo Petro anakapempherera wina amene anafa nkuuka. Iso ngati Ambuye Yesu anapita kukadzutsa Lazaro ndi enanso amene anawadzutsa kuchokera atafa. You praying kuti munthu akhale ndi moyo. So anapempherera anthu kuti akhale ndi moyo wa dziko lino lapansi. Then we can also pray kuti munthu akhale ndi moyo wa dziko lakumwamba. So we pray for the dead. We should pray for the dead. Bambo Elias tsopano terekeze kuti ndi mmeneso malembo amanenera kunena kuti ayi tsopano kwatha. Ndiye munthu uja nanga si wakalandira chiweruzo amweruza kale wapita amweruza ndeti mpempherere pali china chimene chingachitike mkati mwa ndimi ngati adapita ali olephera pamaso pa Mulungu timpemphererebe ameneyo apeze mtendere pamaso pa Mulungu. I think nkhani imeneyo ndiona kuti siningainene mwa clear cut koma malingana ndi chikhulupiriro chathu komanso malingana ndi zimene mawu a Mulungu amadosonyeza zimasonyeza kuti kuthekera kulipo kuti ngakhale munthu pena ndi pena sadachite bwino kuthekera kulipo kuti Mulungu atha kumkhululukira. Why? Chifundo ndi cha Mulunguyo. Mukudziwa inu kuti Ambuye Yesu anakhululukira munthu ali pa mtanda pompacha.
akuti anapachikidwa ndi anthu ena awiri, wina amapanga zonyoza, winayo kumase amadzudzula nzati se ifeyo ndifoyenerera kuti tilangidwe, komano uyu sanalakwe. Ambuye anamuzo lero lomwe lino ukhala nane mfumu wa Mulungu. So that person might have been mwina chigawenga chenicheni, koma he was saved by the grace of Yesu amene ananena kuti ukhala nane. Zili ngati Samu kuti inuyo mwandilakwira kwambiri, mwandilakwira kuopsa, mwina ngakhale osandipempha nkomwe, ine nditha kunena kuti basi ndankhulukira. Kapena wina akhoza kubwera kudzanena kuti Samu njatu wandiuza kuti wakhumula wamala kulephera kuti abwere pamaso panu, komabe wanena kuti iye walakwitsa. Olo kuti inuyo mwamutuma kuti kandinenereni. So kupempha kulibe malire, it is up to the other person kuti kodi akhululuka sakhululuka. Kaya inuyo I think asamuli pabanja pacha zitotheka kuti moyambana ndi akazi anu, now mwalakwitsa ndinu, it is up to the wife whether to forgive you or not. Pa chimene mwala kwacho you say forgive me and not chabwino, kapena anena kuti maonjeza. So kwa ife ngati anthu kwa Mulungu to ask, we cannot say tilindi malire. That's the first point. It is up to God to leave it to him. After all, we say kuti yeyo ndiye chifundocho, Mulungu ndiye chifundo. There are so many examples pamene Ambuye Yesu anaonetsa kukhululukira munthu ngakhale wolakwa kwambiri. So we know God is merciful and we can intercede kuna kuti akhululukire ena. So it's up to him. That's the first thing. The second thing is kuti khalidwe lonena kuti kupemphera kapena kupempherera anthu akufa ndilakalekale. Ambo wafotokozapo za Elisha kapena Elisha ndi Elias amene anapempherera anthu kuti amwalira physically nkwadzutsa. Even Yesu anadzutsa kwa anthu atatu. Zima nyamata Jairus daughter, Lazaro ndi uja wa ku 9. Koma kundzutsa munthu kwa akufa ndiko. Koma we have also m'Bible momwemo mawu a Mulungu amene amatisonyeza kuti khalidwe lopempherera anzathu omwalira ndilakalekale. Chifukwa ngakhale anthu amaopa imfa, ngakhale anthu amaona kuti timafa, koma so khalidwe lokhulupirira kunena kuti moyo suthera pa imfa, it's almost universal. Inde ena alipo chepa munthu umamwalira ukangomwalira wata, but this belief in kuti moyo umapitirira, it's almost universal. Chimene chimavuta nchongonena kuti we are not sure kuti kodino after death what happens. Zopempherera akufazo zili ma bases even mu Bible. 2 Makabeyo abambo aso anafotokoza kuti anthu am Bible amapempherera so monga 2 Makabeyo 2:12 ndime 41 to 46. 2 Makabeyo 2 ndime 2 Makabeyo 2 kuyambira ndime 41 to 46. Ndi mawena monga 2 Timothy 1 ndime 18. Timothy 1 ndime 18. Kapena Corinthians 3 ndime 11 3 to 15. Kapena Matthew 12 to 32. Ngakhale nkhani ija imene imachuka nkhani yakuti Lazaro ndi wina walemera masiku ano anthu ena akumayipanga so connect komwe kuti anakapezana. Mundiuzire kwanzanga amene ali pansi kuti achite bwino chani, ngakhale iyi anthu samayipanga connect komano ena kuipanga connect. So we have so many stories ngakhale m'Bible zotisonyezera kuti kupempherera anthu akufa ndi chinthu chona kuti ngakhale m'Bible chilimo, ngakhale ma practices ya Khristu oyamba, komanso pa nkhani ya zitsanzo ngati zimene zinaperekedwa zija. Bambo lochikanya foso ndilumene ayankha. Are you satisfied? Mwina ndingocheza ponso kuti chifundo cha Mulungu kapena tinoti Mulungu, picture ya Mulungu timaitenga, knowledge ya Mulungu timaitenga kwambiri kuchokera kwa zimene Ambuye sananena.
ngati munthu sakhulupirira za Ambuye Yesu ndiyoti basi has no knowledge of God. Aitenga kuti chifukwa knowledge ya Mulungu timaitenga kuchokera kwa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu sitinaone koma we believe, we trust zimene ananena kusira anthu ena. So zimene Ambuye Yesu ananena anachita zonsezo zimatipanga lead kuti tione kuti ndiyoti tingathe kumapemphererana. Chifukwa timaona moyo wa Ambuye Yesu anthu ena akubwera kwa Ambuye Yesu kudzapempha on behalf of other people. Ambuye mukandichititsire mwana wanga, mukandichititsire wantchito wanga. Analandira uthenga kuti mpongozi wa Petulo akudwala, ananyamuka ulendo mpaka anakamchiritsa. Kunabwera anthu 4 pamachira nkumnyamula munthu amene sitinamve mawu ake akuti ananena chani, akuti analopuwala, anamnyamula kupita naye kwa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu nkumchiritsa. So zonsezo zimatipatsa chithunzithunzi cha Mulungu. Now I wanted to come to issue ya kuti nthawi zina timalankhula za Mulungu mwa umunthu. Pamenepo pamene mwina pena timadzikola toka timalankhula za Mulungu mwa umunthu. Kuti mnafunsafunsa kuti Mulungu angakhululukire anthu amene Mulunguyo ali ngati munthu. Kuti basi inu ayi akoma awa Mulungu ayi mani mananyama ngati kwathu mangoni kuja ngo kumana nyama mwende saza kukhulukira so Mulungu sangapange Mulungu ndi wachifundo chonse is full of mercy. Mulungu alibe mangawa ni munthu oyi kuti Mulungu akulangani Mulungu timatero timalangula mwa umunthu kwa Mulungu is not like that. Mulungu is all merciful basi. Ndiyoti ngati chilichonse chimene Mulungu anachipanga yekha anachipanga mwachikondi. Akakhala anthu tinalengedwa ndi iyeyo, we go back kwa iyeyo. Mungatipatsireko pano tsopano pa nthawi ino kuti kodi mpingo umaphunzitsa chiyani pa nkhani ya imfa? Very good. Pa nkhani ya imfa tingatenge katekisimu yambira katekisimu 10:14, 10:30, 10:38, 22:99 zonsezo ndi ma paragraph akufotokoza za imfa. Akunena za momwe akufotokoza za purgatorio, momwe akufotokoza za kulemekeza anthu amene akufa, how pray for them, apaseni masakramenti amene akufa. Akunenapo zakuti imfa is the last enemy of man and woman. In fact chimene anthu ambiri timachiopa of all everything nkufa. Timaopa kufa. Koma kunenanso katekisimu kuti imfa ndi khomo lolowera kwa Mulungu. Chifukwa chake noti tsono imfa tenoti chabwino chisoni chimenecho koma we have to celebrate. Ultimately we have to celebrate chifukwa tukalowa kumene tuyena ukalowako kumoyo osatha, kumene timayimba nyimbo kulibe matenda, kulibe maliro, kulibe usiwa, kulibe chilichonse chovuta, zonse nzabwino. Ulekeranji usangalala chabwino. Tsono pamene akuyenera usangalala ndani? Otsala kapena omwalira? Nanga si wapeza chimene amafuna ndi amene akupita. Ndiyoti yeyo usangalala kale. Ife tsopano chifukwa cha chikhulupiriro chathu tiyeni tikondwere kuti mzathu walandira zabwino zimene nafenso kusogolo kuti tikalandire. Chifukwa chake tu anthu ena amanena kuti celebrate munthu wamwalira. Celebrating life. Celebrating life. Koma no pa celebrating life ndimaona pamagawidwa ndithu amapezeka eno ano our gogo 95 no we are celebrating his life or her life. Koma mwina wapita cha masate 2 but no we can't celebrate his life. He never sana peze sana kale mu. Now ndio teno tikugwizanisa sopano kufuna kwa Mulungu penepo. Chifukwa no matter what amene watisiya ife tilibe mphamvu tsopano. Chimene finally tingapange kunoti Ambuye kufuna kwanu kuchitidwe, then we join with the angels celebrating us. Chifukwa samanoti angelo makondwera imfa ya munthu woyera. Now if we have prayed for munthu yo munthu rampempherera, we believe kuti Mulungu amulandira,
ali pamaso pa Mulungu akuimba ndi oyera, why should we be sad? I think nkhani ndiyo kuti Mulungu amamulenga wina aliyense ndi cholinga. So kutika ya munthu moyo wake uthera pati, we should always connect, we should always have that in mind kuti aliyense amalengedwa ndi cholinga chimene Mulungu anali nacho, and then ifeyo kwathu ndi kuchita kufuna kwa Mulungu komanso kuvomera chifuniro chake. But we also must understand kuti mawu Mulungu amatiuza kuti Mulungu atalenga munthu anamulenga kuti akhale woyera komanso akhale ndi moyo wamuyaya. Ku munda wa Getsemani wa Eden, Mulungu analenga munthu kuti akhale naye mpaka muyaya. Koma vuto linabwera chifukwa cha kuchimwa, tchimo la makolo athu Adamu limene linabweretsa imfa. Ndi chifukwa chake nkhani yonse ya Mulungu nokuti anapanga plani yonoda munthu uyu ndayambana naye koma ine ndine chifundo ndenditani ndithe kumubwezeretsa, koma pano poti ndampatsa ufulu athe kufuna yekha kubwereranso kwa ine. Ndi chifukwa anazabweretsa Ambuye Yesu aja kuti amene athe kukhulupirira yeyo athe kubwereranso ku the original plan imene anali nayo Mulungu kuti akhale ndi Mulungu. So those who will accept this will certainly go back kwa Mulungu to be holy and also to have eternal life. So I think izizi zimene tiyenera kukhala nazo, ngakhale kuti imfa inatibwerera chifukwa cha tchimo lija ndi yosakhala bwino, imatichititsa mantha, but we have to accept it as part of humanity. Tikabwera ku moyo wathu wa ngati titati tikhale ngati malembo oyera tayika apa, matingotenga kuti imfayo this is now like I'll go like into philosophy kuti monga Socrates zimene amafotokoza. Because Socrates ndi munthu mmodzi amene imfayo amadabwitsa kuti anaitenga kuti si chinthu choopsa yayi. I think father kamukumbukira kuti ndujana mwetsedwa ujani. Yeah, he was forced to drink poison. Hemlock. Ifo adama uchita corrupt ya nyamata. Socrates anali mmodzi wa ma great Greek philosophers amene anaphunzitsa ngakhale anthu ena otchuka philosophy monga Aristotle, Plato kapena Plato ena amatero anaphunzitsidwa ndi iye. Komano chifukwa choti angamaphunzitsa achinyamata mangomulondola kuti atsogoleri mu mzinda sanasangalale naye, anamupanga death sentence yotamwe poison ochedwa hemlock. He drank it freely. Koma before that ankaphunzitsanso about death. Ndiye ankakamba zonena kuti death ineme ndimayionera it's part of human nature. Chifukwa munthu ukabadwa mamwalira. This is not connecting anything to Christianity. Ndiye amangonena kuti komano ukamwalira sudziwa kuti kukuli chani. Koma what is obvious is kuti it's part of human nature. Ndiye munthu udziwopa kuti ukamwalirapo ukukhala bwanji chifukwa choti you don't know kuti zikhala. Chifukwa chachikulu chimene chimachitika kuti munthu aope imfa, pali zinthu mwina tikhozonena zitatu. Pali mantha onena kuti ndeno mmene ndikukhalira pano moyo ndeno ndife kodi zizakhala bwanji, fear of non-existence. Kodi panopo ndili ndi galimoto, ndili ndi mkazi ndi wana, ndizisiye zizakhala bwanji. Ona komanso kodi ndikamwalira panopo ndimakhala umadya phala udya nkhwani, kodi ino ndiye ndikamwalira ndizikakhala moyo wa mtundu. These are simple issues zimene zimapangitsa anthu kuopa imfa. Ndeno Socrates amanota mukuopa zinthu zimene inuyo ukukusogosi mukudziwa, koma mukuchokeranso simukudziwa kuti musanabadwe munali kuti. Mwina kutheka kuti ukamwalirapo ndiye the greatest chinthu chapamwamba chimene ino chikuthandizire kupita uko. Why should fear death? Amatero Socrates. I don't fear death because of that. Because I know it as a part of human nature, and because of that mwina ndikuganiza kuti that is part of kumeneno kwakukulu kwakuya kumene ndiyenera kuti moyo wanga upite. Socrates ananenako zinthu zingapo I recorded them. Amanena kuti osaopa imfa, kutha kwa moyo osaopa ayi, akuti ndi mwayi umenewo wokhala ndi ena amene anatsogolako kale. So I think mena kulankhula ngati kuti he was a believer.
as if, but he was a philosopher, pure philosopher. Yeah. Koma ndizimene akulankhula zidoti zikugwirizana philosophy reasoning kugwirizana ndi chikhulupiriro. Do not fear the end of life. It is an opportunity to be with those who have gone before us. Akunena kuti Imfa, death has withstood the test of time. Kuti Imfa yakale kuyambira kale ilipo. So don't fear death. Death is an everlasting sleep without dreams. Of course, it is defining death. Kuti Imfa ndoti wagona ndoti palibe sulota so wakufa malota kapena mwi sitidziwa kapena akadanena amene chabwino panthawi ino ndimafuna I would be of good cheer about death. Ngupitiriza kuti osaopa chabwino ayi tithokoze kwambiri potipatsira zimenezi koma pali nkhani imodzi imene timaliza nayo nkhani ya chiphunzitso cha mpingo ndi nkhani ya purgatory purgatorio imene tikapanda ikamba apa sitithandiza koma sitithandiza anthu ambiri yayi purgatory ndi chikhulupiriro chathu zili pati pali zotani zimene mpingo maphunzitsa pa nkhani ya imfa pambuyo pa moyo umene wachoka. Za purgatorio amene ali anapita moyo kuti ali mkatekisimu angathe kutenga katekisimu awo pa 10:30 mapita sogoloko lija tibwererenso kuti vuto lathu timatenga za Mulungu timazika mu munthu kuti tizimvako, otherwise sitingamvedi za Mulungu kuti tizikhalemo in the realm of God. We can't understand anything. Chifukwa chake timatenga ko zimene timachita ife kuzita attribute kuza Mulungu kuti zikhangati tikumvako mwa ndiye amaneno analogy pali maono kuti analogy kuti chikondi Mulungu amandikonda then kuti mama amandikonda zisiyana bwanji chikondi cha Mulungu pa iwe chikondi cha mai yako pa iwe zisiyana bwa so it's difficult koma nzosiyana kwambiri chikondi cha Mulungu pa ine chikondi cha mama pa ine nzosiyana kwambiri koma timagwisa ntchito chimodzimodzi ndi apo mabwera maono kuti analogy kuti timagwisa ntchito mawu amene timagwisa ntchito kwa anthu kupitisa kwa Mulungu mwa analogy sikuti zimafanana ayi sizingafanane kuti kanoti mkwiyo wa Mulungu mkwiyo wa mama zosiyana bwa ndipo not is analogy. Now in short ni fotokoze za purgatorio. Tikamane za purgatorio mistake ina nimene timapanga timagazo kuti ndi malo chabwino kuti kwina kwake kwa purgatorio kapena ku Jahena ndio ti kumalo kumene kuli anthu kuli chani kaya ku Jahena kuli moto kuli potsi kuli chani ngati malo. Purgatorio ni mawu amene amachokera ku Chilatini purgare purge is to purify. Ndeta sola purgatorio purify nde kuyeretsa ndeta sola. So it could be to say it it's like a state. I think pachichewa tilibe mawu eneni ya to purify pa Chingerezi. I think pali kuyeretsa it's not zosiyana purification. Koma kuchipanga chinthu chimene chinali chosakhala bwino kapena chakuda chifikire kukwa bwino, that process nde to purify kapena so tingatenda kuti purgatorio is like a process of being purified, and who purifies ndi Mulungu. So katekisimu akunena kuti munthu amene amakhulupirira chauta even woyera amene ndi woyera amakhulupirira chauta koma anali anthu they had their own issues. Ngakhale kanga chepe anali na tinatake tima issues tinatake timene pakatekisimu chikatolika sangapita pamaso pa Mulungu ndi zimenezo ndiyoti chipireno chita choyamba Mulungu nkumpanga purify zimenezo kumtsuka. So that process is purgatorio simarwai. It is a state of life, where you are being purified, cleaned. Language you are being cleaned to meet God. Some kani ya ujenya imene ikuti ibweretseranso poyamba kunkhani ya mfundo na kuti ndi mzimu umene umakhala purified osati thupi la nulo
kuti lili ndi tsitsi lambiri likakhala purified kapena tsitsi loyera kapena ndiwe chiduntuntu kapena ndiwe kaujeni you be purified. No, it's the soul that is going to be the transformed body ndi mzimu wako. Now izi zikundibweretseranso kuti ndikambepo zonena kuti pali chiphunzitso cha mpingo kuti tili ndi machimo amtundu pawiri, machimo odzetsa imfa ndi machimo osadzetsa imfa, mortal sins and venial sins. Ndiye mortal sins, machimo odzetsa imfa ndi machimo amene kuolopita kugatoliyoko akuti zimakhala zovuta ndithu kuti utulukeko. Then machimo monga aja ali m'malamulo a Mulungu aja, usabe chalipo 10. Komanso akuti tchimo la mzimu woyera limene lili malembo oyera. But we have also venial sins zimene abamba manena machimo osadzetsa imfa, amene ndi machimo amene kawiri timachita pa tsiku tu munthu aliyense amapezeka kuti wapanga machimo amene ko kambirimbiri. Mwachitsanzo kuti ukuyenda ukuona ndithu kuti nzako galimoto amphwera tayala uli ndi jeki sunamuyimire, that's a sin. Okay. Yeah, we do that every day. Kambirimbiri agogo wakwera nawo mbasi kapena amayi oyembekezera ovutikira kuti akhale pa mpando mbasi, iwe you are having a seat, you don't offer them machimo aja ati mwina amati machimo amene timachita pa kusachita zoyenera. We do those things kambirimbiri. Pali machimo ena jealousy ina yake ija kuti chimwene wangayu uchita bwino anthu akumuyamikira. You have that kind of thing, but it's not nice, it's not necessary, and it's not good. You don't have to envy your brother. Amaye akuyamikira bwanji ngono wanga, and yet your brother is doing well or your sister is doing well. That's a sin. We have so many types of sins. That's why mpingo manena kuti tikapita ku misa ngati uli ndi chimo lodzetsa imfa limene that one will bring you to hell, lilape ukalape. Ndipo ngati wabwera ku misa usalandira ukalistia. Koma ngati uli ndi machimo amene osadzetsa imfa ndifake no kumapempero kwa misa kuja kuli timati kulapa kudzikonzekeretsa ndikululira mbwe mutichitire chisoni. It's for those who have venial sins. So people amene amakhala ku purgatorio nkutuluka kumene kujako bwinobwino ambiri ndi amenewo amene ali makhala ndi machimo osadzetsa imfa. But they cannot meet God without being purified because God is holy. Sanga kumane ndi Mulungu asanatsukidwe asanayeretsedwe. Ndiye mu purgatory ndi nthawi kapena mutero kuti ndi it's a state yoti it can happen within a flash, it can happen within a minute, it can happen within 30 minutes, within 30 days. Ndifuna yankula chichewa purgatory kuti ndi nthawi imene Mulungu akulandira kapena akuyeretsa mzimu wa munthu kuti no ufike pamaso pake. Kapena pambwera mapemphero athu aja sopano amapempherera amenewo kuyeretsa kuthandizira kuti Mulungu chauta tabwera ndi uyu awalandire nsanga. Mene amachitira abantu bwera ndi munthu kwa Ambuye Yesu. Ambuye uyu chabwino sakumva mchiritseni ambuye kumchiritsa. Chabwino tokoze kwambiri kuti tamva kwambiri chiphunzitso cha mpingo, ndipo tikhale tikumva program ikupitirira. Pali nyimbo yapa adaimba zathu a St. Patrick's Choir 1 komanso St. Pius akutilandirani moyo wanga. Titangomva pang'ono kenako tifuna tibwerere tione mmene anthu tiuchitira moyo wathu pamene tikudziwa tikutsogolo kuli imfa. Moyo wanga Mungu wanga utikale na nutikoni chanu unipate moyo wanu ino Yesu polomozi wanga kole na nilitiko inikole nanu unipate moyo. Chabwino nyimbo ikhale kuimba ja pansipo kuimba kumeneku ndi kwa St. Patrick's Choir 1 uchokera kwa Diocese ya Lilongwe.
komanso St. Pius Parish Choir 1 kuchokera ku Archdiocese ya Blantyre kuimbira limodzi akutilandirani moyo wanga kukufikani programu hii ya Catholic Perspective pamene tikukamba nkhani yokhudzana ndi imfa chiphunzitso cha mpingo. Ndiye mmene timalekeza kuti tilowe chigawo chino tsopano matero kuti tsopano chiphunzitso cha mpingo chili pamenepo ndiye kuti akatolika ambiri wochuluka adamva ndi kudziwa za imfa komanso monga somwakambira za uyu philosopher Socrates amene mukuti mwina sanali okhulupirira koma waphunzitsanso anthu ambiri ndiyeti anthu ochuluka kwambiri akudziwa zoti kuli imfa. Koma mmene timakhalira pano pa dziko timakhala ngati kuti kulibe imfa. Mwina vuto nkumakhala chiyani? Timakhala ngati kuti tidzakhalapo mpaka muyaya. Bambo Chikanya. Socrates pa Chigiriki Socrates timawerenga songa chichewa. Socrates ananena so kuti death may be the greatest of all human blessings. Koma anthu timakhala pa dziko lapansi nkuiwala kuti tidzafa. Andi mwinaso kawirika sitikonda kupanga discuss za imfa. Ai sitikamba mandena maplani chana zina koma maplana imfa ai. Why? That's the question. Mwina zokoma za dziko lapansi. Kuti tsono tizinena za imfa pano zokoma zonsezi aya. Zisiyene za imfa. Adi kuti munthu uzemba za imfa kono ndiwe fiti. Inu matamba kuti muzikamba zokoma za imfa pano. Yeah. So koma it's a fact of life. It's a fact of life. Imfa ilipo. Ilipo ili pakati patu. Tikukhala nayo. Chifukwa every day akupita anthu. Chabwino. Zimene ziti kumbutsa kuti kode tikupita kumaliro. Nthawi zonse tikupita kumaliro. So tisaganize kuti poti mzanga wapita nzake zozo usaganize kuti iwe ukhozopita. Ngozo kuti ine ndilipo. Khozokhala mawa ndiwe. So mwina zokoma za dziko lapansi zimatipangitsa kuti tiwale za imfa kuti kuli imfa. Ukamva wina unena za imfa usukondwa nazo. So mwina tisaiwale. Tisaiwale. Zisatiwalitse zokoma zisatiwale zingotikumbutsa. Chabwino. Pafunso lomweli Bambo Chizule mwina nkutheka muli ndi china ndi ujeni ndi kusafuna kuvomereza choona chimene chilipo chokuti tonse tidzafa. Andi palingana ndi experience yathu basi aliyense amafa sapitirira anthu 120 years 150 ai ukakhalitsa kwambiri ndio mwina 100 yo 100 maso 100 kuti ufike ndio ni Mulungu anakukomera mtima. So wa amanena kuti one of the greatest kodinesa kuti Mulungu amakomera mtima amene afa. Mulungu wakonda Fetina wakonda Mulungu wakondetsa. Koma ndunena za moyo uno anthu amaona ngati kuti Mulungu wakonda akakhalitsa moyo wapasi pano kuti Mulungu wakonda nde wakulu wakondetsetsa. So anyway ndikuyankhula in a limited and coded sense kuti ukakhalitsa pa dziko pano kuti Mulungu wakukonda but it doesn't mean like that. Yeah, so kuti ukakhalitsa ndi those years but I wanted to emphasize kuti one greatest reality ndionena kuti tidzatani tonse palibe amene munthu safa aliyense amafa. Kandwe papa kandwe bishop kandwe president kandwe chani ola akutena amakakhwimira kuti asafe nsanga adziwola ndi mphutsi ukwakudwala amafabe. So that's the only truth pa dziko lapansi and greatest reality. Zinazi tikhoza umangoti samwina adzalemera kapena adzakwatira izo zitha kuchitika usachitika. Koma one thing what we are sure of udzafa ineso ndzafaso. Ife ndi bambo wa manda athu ali kunya. Another thing about death kuti aliyense adzafa kautani Ambuye Yesu anakadzutsa amadzutsa anthu akufa. Anakadzutsa munthu adakhala m'manda masiku 4 Lazaro. Atamudzutsa tineno tisana feso. Kulibe pano. Lazaro anafaso. Kulibe. So the point ya kudzutsa munthu Ambuye Yesu munataka kuti basi sokafaso. Panalipa phunzitsa padera nthemeneyo. So the point I'm driving at is kuti denial
yeah, this is truth yoti tidzafa. Chabwino. People would like to deny kuti tidzafa kotero kuti ukafuna kuyankhula even una kuti akuluakulu teni tiyankhule kuti tikukonzekera bwanji zakufa kapena munthu akamadwala m'bale wathu kuti akamwalira amene zikhala bwanji. Why are you talking about that? No, stop it. Olomene nayankhulira muja kuti ine ndi bambo wa mandathu ali kulikuni tikadzamwalira katika umene kuti mwina yo akuli yo asanga kuye was mate kulikuni kulikuni kudzakhala mwambo pateni ko but it's the truth. And tichite bwanji kukhala pa dziko lonena kuti tuzindikira kuti tidzafa koma zimene zikuchitika zimakhala ngati sitidziwa kuti tidzafa. Mother Teresa anena kuti death is the most decisive moment in human life. Why not prepare for it? Tikama munthu ukamapita ku nyumba you are happy going home. Tikapita ku school apita school they look forward to going back home. Teresa kunena kuti death is going back home to the father. So kupita ku nyumba is something nice, something beautiful. Koma kunoti let's prepare for this going back home. Okay. So zimene tenochita tisaope tisakane dinayo ija ai. Koma what we should do is preparation. Zimene akunena so uyu a philosopher. The difficult my friends is not in avoiding death but in avoiding unrighteousness. Ndipo livuto mena kuti tipewe choipa ndipo zikutivuta. Not avoiding death koma kuti tipe for you can't avoid it koma kuti tipewe choipa ndipo zikutivuta mena. Ndio amene mabwera mwina amene watithandiza kwambiri ndi Socrates yemweyo kapena? Socrates, yes. Socrates. Oh, if in Socrates. Simukula kutsa kweni Chizungu it's Socrates. Greek Socrates. So kupewa choipa ndi kumene kulivuto la dziko. Zimene zikutivuta zimenezo kupewa choipa ndiye zikutivuta. Tili mavuto a corruption, tili mavuto a kuponderezana, tili mavuto a umphawi. Ukuchitoona kuti kuchipatala anthu akumwalira mankhwala kulibe iwe kuononga makobidi otaka kule mankhwala. Ukuchitoona you can't avoid that. You fail to avoid kuchita corruption. Pamenepo. So I think pafuso lako Samu kuti kodi titani fanthu tukhala kuti ngati kuti si utani sitikudziwa kuti tidzafa. I think one thing imene ineyo nditha kupanga apiru kwa anthu ndimene kuti tizikumbukira nthawi zonse kuti tidzafa. Let us remember that. That's the first thing. And this one should now itipangitse kuti no ifeyo no titheno kukonzekera imfa yathu. Imfayo itzakhale yabwino. You can even be praying for a good death. Death imatitenga mosiyanasiyana. Uthomira madzi ukhoza kugwa pa parachute, utha kuombana ndi munthu pa nsewu, atha kukuombera, atha kubaya anthu osiyanasiyana kapena kudwala. Ndi so many other ways. Koma no, it's also good to pray for a good death. Kuti chifatu china chimene anthu amaopera death iso mwina sina chinene nango kamba za deny ndi kuti process yakufa nthawi zambiri imakhala yowawa. And people are like, ndikapange go through that. Ngati nene maganizira imfa yofa madzi, I don't like that one. Kuti ndidzafe imene pamoto koma ya pamoto so I just want to mina nzango dwala koma pang'ono olongofera kutulo. So that's another thing that that's another thing that makes people to fear the process of dying. Nthawi zambiri sikhala yabwino. Ndeno anthu tivomereze kuti tidzafa, and once you do that it will help you to prepare the death. I as a priest ndaendera ndaona anthu ambiri akumwalira kuti ndapita kukadzodza akumwalira maso mwanga. Ineyo kuma even kuthandizira kuti munthu chamwalire bwino, and Christians we are always encouraged to do that, to help those who are dying to die well and to die in peace. Maso mwachikhulupiriro. I see somebody is dying, he's happy. I see somebody is dying, akuoneka kuti pali mavuto. Anthu amakhaosiyana chifukwa cha mmene anakonzekera imfa yawo. Ndiyeno zinthu zimene zingatithandize kukonzekera poyamba ndi kuvomereza kuti
we are going to die. Once you know that, even when you get sick, umatha kumakonzekera nkuitanitsa nako kuitanitsa ndani ndaonapo ine makolo akuitanitsa mwana akuona kuti amwina ndimwalira nkumakauza kuti tsopano protija naipanga chifukwa cha izi ndiye musazagulitse wina ngati amene adzavutike adzakhala pamenepo munthu kuti akunena kwa mwana wake while sick. He's trying to plan. Then this brings me to your question. How do we prepare death now? Moyo mendi makhalira. Choambirira munthu kamakhala. I think let's think about kutha kwa moyo wathu and then tikhale ndi zimene tikufuna kuti ndikadzamwalira ndikufuna padzachitike izi. Ngati uli mkhristu poyamba ukadzamwalira ufuna ukapite kwa Mulungu ukakhale ndi Mulungu ndiye kuti no ufunika mapemphero uzipemphera ufunika charity ufunikanso kuti no udzipanga zinthu ngati masakramenti chanchani zonse kuti no ukakamwalira iweyo ulendo wako ukakhale umeneyo. Then wish also for what you want pansipa. Ngati uli ndi ana ufuna ana akatani, mkazi wako akatani, pamaliro pako pakatani. So this brings us to issues like will. Also mamuna wako akatani. Mamuna wako, sorry, I was not gender sensitive. Yankukangari mafani mbali moja. Ngasintha zambiri. Ndeno ngati ulibe this in mind. Ndendi zijazoti no kandi chikhalidwe chathu kandi zolowezi ndiwo zotaja anthu pamaliro pako palibe. Iweyo umakhale odya nyama ndi masoseji tsiku lilonse. Ya bokosi lako loti no ukhalemo olo nyumba yoti maliro ako akachokeremo olo akatulukiremo palibe. We see this ine ndimapita ku maliro nthawi kuika anthu mmanda chani. You find anali bwana akuti I don't want to mention names. If I mention names, people will be shocked here. Yeah? Udi wajawa chitaito chakuti sada konsekere. So when we prepare death, tikonsekere za uzimu ndi moyo wathu omwewo ndi anthu otsala. So anthu otsalawo they brings us to nkhani ya mawiru kuti no ukamwalira pasakhale mikangano ya anthu osiyana. Access to your issues like death certificate. Muntu anthu otsala chasanga katenge makobidi kunchito opanda death certificate. Opanda your national ID, opanda your marriage certificate. Anthu amabisa zimene zijazo komano wachitira bwanja zako otsala. Ma title deeds, ma bank prop, ma accounts and whatever. Those things must be, or if they are not there, put a will. The will define, and as many details are in the will, it will help. Could even ukachoka zikhale. Fine, you can have a good funeral ceremony anthu akulemekeza chigulu chinadzaza stadium yonse. Koma after that anthu akungokangana kukhapana kumenyana. It puts a very bad legacy on you. Okay. Yeah. So anthu society sizakuona bwino. Komanso kaya Mulungu aziti chani kuti munthu uyo kuchoka kwake ine namukondetsetsa kumawabweretsa division. Kuti zantondo anje. Yes. Tokoze kwambiri bambolozi etimyeri pamenepo bambolozi sikanya timalize motani nkhani ya imfa koma ndi kakhalidwe kathu ngati anthu komanso ngati a Khristu. Imfa ilipo. Imenezo ndiye tikudziwa tonse tidzafa ndipo tidzafa nthawi zosiyana koma tidziwe kuti tonse tidzafa. The fact sitidziwa kuti tidzafa liti, tidzafa nthawi yanji, chimene chitipangitse kuti nthawi zonse tsikhala kukonzeka. Tsikhala kukonzeka nthawi zonse. Konzekera kwake kwina kumapemphera, kumakhala moyo wabwino ndi anzathu, kumatumikira kuntchito, kumakhala wachilungamo, business, mpingo, kumachita zinthu zosonyezadi kuti munthu uyo akuzindikira kuti imposakhalitsa pa dziko lapansi wathu nkumwamba. Chabwino. Tokoze kwambiri bambo Elias Chizule ndakutsekera kina kalikonse. Koma kuti pamenepo titsindike anthu samakwiye kumana kuti munthu akamba za maliro basi ukuyana hata siyane munthu samakamba za mali tiyeni tisinthe zimene zingathandize kukonzekera bwino moyo wakumwamba kakhalenso kuti tikadzafa moyo wapansi panopa kwa ife ndi kwa anthu otsala pa tsiku udzakhale bwanji. Taonapo anthu pamaliro pawo anthu akugenda olokayo kwatenga kunguponya manda moja. It's because you didn't prepare well. Yeah, so let us see
tikhale tu anthu onena kuti let's accept death as part of us and tisamaletsane kukamba za maliro za imfa ya wina aliyense. Planning ya nkhani imene kamwina ndi mamuna ndi mkazi niyo ndakazana muzitha kukambirana kodi ntati ndamwalira tufuna chani. This will make you even kukakhala ndi ma insurance ana chani. But if you can't talk about this, you can't have funeral insurance, you can't have life insurance, you can't have, because uwona ngati sudzafa koma sooner or later udzamwalira ndipo kenaka udzavutitsa abale mpingo kapena anthu osalako. Auti zoona kuti azimayi ambiri amene ali pabanja maganizo kuti akayambe kumwalira ndi mzibambo. Mundifusa bambo kapena muforokosa mfusa. Kukhala ngati azimayi ati amatero ukhala ngati kuti akayambire ndi abambo kuti akamakambirana ufuna udzandifutitse udzandisiya nchani ine. Of course ujeni ma facts akuonetsanso kuti anthu apabanja amayamba kumwalira ndi azibambo kwambiri. Mwarenga kuti ma facts mauja research imene yachidwa kukangapo kose ikusonyeza choncho ndithu. Azibambo ndi amayambira sizi kutanthauza kuti no zimatero nthawi zonse ayi komano paliso zifukwa zimene anthu ena makamba. Taonanso abambo ambiri ndithu alipo akazi awo anamwalira mwinaso on average akazi 4 anamwalira iwo akadalipo. Resilience ya azibambo imaoneka beyo chepera even tikaona nkhani ya tsiku lino. Okay, tizakambirana kuti November seti zikambirana za imfa bambo Luchi kanyosa tiletsa anena bambo Chizule osaletsano kamba za imfa tizakamba ndiye tizakambirana. Next topic I think it is santomiki zina zokuza imfa tizakamba chabwino iyayi omvera pamene pa ndiye pamapeto penipeni pa programu yathu ya Catholic Perspective lero imene timakambirana nkhani ya imfa molingana ndi nyengo imene talowa mu mpingo wa Katolika muno mu Archdiocese ya Lilongwe. Ine ndi Sam K koma ndinali ndi bambo Louis Chikanya komanso bambo Elias Chizule amene ndithu anabwera ndikufotokoza chiphunzitso cha mpingo pa nkhani ya imfa zina zodzidzimutsa koma mwavomera kuti zikambidwe. Ndipo bambo Elias Chizule anoti atenti sivomera tizikamba tiyeni tikonzekere tsiku la kufa kwathu kuti kodi tidzasiya bwanji otsala komanso kodi ifeyo tidzalowera kuti tikadzamaliza moyo umenewo. Mpaka sabata ya mawa pamene tidzabweso ndi programu ina ya Catholic Perspective ndikuti zikomo kwambiri pitizani kutsatira radio alinafe uzamisa chikondi pakati pathu 97.1 MHz FM komanso 103.0 MHz FM komanso tikupezeka pa www.radioalinafe.com ngakhalenso pa YouTube. Thokoze kwambiri Eric Mkwaila amene ndithu wagwira ntchito yabwino kuti YouTube yonse iyi itheke. Zikomo kwambiri madzulo opambana.